glwar a Die, ki lezenn e lapriyer, li ena enn lefe extraordiner lor seki nou apel nou lasante fizik. Mem enn kikenn ki petet pa pe priye, ki zene, li gagn, ebien, bann avantaz lor so lekor fizik. Dan Ezai, le sapit 58, le verse 8 a 10, li dir nou koumsa, kan nou pou pe zene, ebien, nou gerizon pou aparet e li pou aparet prompteman. Lezenn, li amenn nou pou osi akerir klarte, e kot la nou ariv pou kapav anlev de nou leker seki nou apel le non-pardon, laenn e osi lamertim ou resantiman ki kapav demer dan nou leker. Se la kot nou ena set avantaz kan nou, antan ki anfan de Die, nou pe zene, nou pe priye. Li pena zis enn lefe fizik, me li ena enn lefe spiritiel. Boukou de personn trouv sa difisil e mem presk inposib pou pardone, pou anlev laenn de zot leker. Me les mwa dir zot ki kan nou zene, li vinn pli fasil pou ki nou kapav anlev laenn, anlev amertim, e kot la nou kapav obzerv le deziem e pli gran komannman, ki lapremier, kot la nou bizin kontan nou Bondie de tou nou leker, de tou nou lafors e de tou nou panse. E le deziem komannman, Bondie dir ki nou pou kapav kontan nou prosin kouma noumem. Me souvan, avek le non-pardon, lamertim dan nou leker, li difisil pou fer sela, pou kontan nou prosin. Me avek lezenn, les mwa dir zot ki li pou vinn pli fasil pou nou kapav anlev se soz de nou leker. E nou kone ki kan la nou pe zene, se ki noumem, nou bann sans spiritiel, li vreman vinn pli fite, e kot la nou vinn pli sansib au désir plito du Seigneur. E quel est le désir du Seigneur? Se dezir, se ki nou kapav vinn bann zanfan ki pardone, ki pena amertim e ki kapav kontan nou vwazin, nou prosin kouma noumem. Me les mwa dir zot ki kan se soz pe et anleve de nou leker, se soz li souvan lie avek bann maladi fizik. Me kone ki avek lezenn, kouma nou anlev li, ebien, tou se maladi fizik osi, li pou disparet e nou gerizon aparet prompteman.